Seperti informasi sebelumnya ya, kalau agan-agan yang mau liburan namun lagi bokeh atau belum gajian, kita bisa pakai cara pay later. Itu pesanannya lewat Tokopedia ataupun pay later yang dari Traveloka kalau sudah aktif juga bisa. Nah, di sini saya mau coba lewat Tokopedia. Nah, ini kita langsung pesan atau simulasi pesan yang tiket kereta api ya. Kita klik. Kemudian kita pilih, ini sudah terpilih ya, dari Gambir, Jakarta ke Bandung misalnya. Kita pilih, kemudian untuk waktunya, misalkan kita pilih tanggal 27. Ini tiket orang dewasa berapa orang, tinggal diklik tambah. Saya tambah cek satu saja. Kemudian kita cari tiket. Nah, di sini akan muncul banyak tiket dan harganya ya kan. Saya ambil yang paling atas. Kemudian di sini ada data penumpang. Itu jika kalian belum ada, itu bisa isi terlebih dahulu. Namun jika sudah ada atau sudah sering mendaftar, saya pakai data yang sudah ada saja. Kemudian kita pilih ke. Nah, ini sudah muncul ya. Nah, jika agan-agan mau pilih kursi, di sini kan pada saat klik itu tidak bisa akan muncul notifikasi, silahkan klik pada nama penumpang. Agan-agan bisa klik terlebih dahulu di sini. Nah, setelah diklik akan muncul berwarna merah, itu baru bisa kita pilih. Mau di sini, atau di sini gitu ya. Misalkan saya pilih yang di tengah-tengah di 8D. Kemudian bisa lanjut ke pembayaran. Nah, ini ada konfirmasi, kita konfirmasi ya atau salah atau pikir-pikir ingin ubah kursi lagi, bisa konfirmasi tidak. Di sini kita konfirmasi ya. Kemudian di sini kita cek lagi ya. Masuk. Nah, dan di sini untuk pembayaran convenience fee-nya atau adminnya dari Tokopedia itu sebesar 7.500. Oke, kita pilih metode pembayarannya. Nah, di sini metode pembayarannya karena saya sering menggunakan BCA Virtual Account akan langsung muncul otomatis BCA Virtual Account atau OPPO Cash. Di sini saya punya saldo 21.000 dan juga ada OPPO Pay Later. Kita karena memang gak ada duit saat ini ya, cuman saldo OPPO Cash saja, kita pakai Pay Later seperti judul. Kita coba Pay Later. Nah, ini detail tagihan kita cek. Nah, biaya admin dari Pay Later sendiri itu sebesar 1.763 untuk 1 bulan ya. Bayar penuh begitu di 1 bulan ke depan pada saat jatuh tempo. Biasanya 1 bulan. Nah, ini jumlah tagihan, kemudian biaya layanan, jadi sekitar situ, murah kan. Pada saat gunakan OPPO sebagian, karena saya tadi punya OPPO Cash 21.000 bisa digunakan, tapi kalau tidak juga tidak apa-apa. Di sini kita full pakai OPPO Pay Later. Kita klik bayar. Nah, di sini nanti akan muncul verifikasi ke nomor telepon kita. Nah, muncul, kita masukkan kodenya 3612 begitu. Kita masukkan di sini. Ini karena hanya simulasi, jadi saya nggak masukin ya kan, nanti bisa kelanjut begitu. Seperti itu. Nanti langsung pesanannya muncul. Kemudian di sini saya tunjukkan juga saldo dari OPPO Pay Later kalian akan berkurang. Di sini nanti ada penjelas di beranda itu di akun misalnya. Nah, di sini ada saldo OPPO. Nah, nantinya kan ini limitnya 2.500.000. Apabila sudah dibelanjakan nanti akan berkurang menjadi sekian begitu sesuai dengan pembelanjaan. Oke. Untuk hotel kita lanjut ya. Thank you.